السلام عليكم. في أول درس من دروس سلسلة Microsoft Excel. Donc بالنسبة ل Excel، un fichier Excel كيتسمى classeur، و chaque classeur c'est un ensemble des feuilles. داكشي اول حاجة غنبداوها هي la gestion des feuilles. كما كتشوفوا في l'interface ديال Microsoft Excel انه les feuilles كيكونوا en bas، هما لتحت، feuille 1، feuille 2، feuille 3 الى اخره. Donc اول حاجة غنعرفو هي comment insérer une feuille. Donc كاين ثلاثة ديال الطرق. الطريقة الاولى هي clic droit هنا نيت فين كاين هاد les feuilles، insérer feuille، OK، voilà، هي تزادت la feuille numéro 4. Donc هذه الطريقه. الطريقة الثانية هو هنا نيت فين كاينين les feuilles، كاين واحد l'icône plus، ها هو زائد، هذا ممكن نزيدو به les feuilles. Voilà، clic، هاي la feuille 5، كليكيت، تزادت la feuille 6. وكاين الطريقة الثالثة à travers l'onglet accueil، insérer une feuille. Voilà، هادو ثلاثة ديال الطرق pour ajouter des feuilles. Donc مسألة أخرى نعرفوها في les feuilles هي comment effacer ou bien supprimer une feuille، كيفاش نحذف ولا نمسح une feuille. Donc الطريقة هي clic droit، supprimer، clic droit، supprimer، clic droit، supprimer إلى آخره. Donc هادي concernant comment effacer une feuille. Pour renommer une feuille، إلا بنبدلها السمية، donc clic droit، renommer. Donc نسميها مثلا هاد la feuille نسميها مثلا facture، voilà، entrée. وكاينه طريقه اخرى هي double clic على السمية ديال la feuille ونعطيها السميه، مثلا هاد la feuille غنسميها devis، voilà، entrée. Donc هذا طريقه كيفاش كنسمي les feuilles. Pour déplacer une feuille، بحال مثلا هادو نبدل لهم l'ordre ديالهم، الترتيب ديالهم، donc tout simplement كندير cliquer، glisser، مثلا facture غتولي après la feuille 3 و devis مثلا avant la feuille 4. هذه الطريقه. الطريقة الثانية هي clic droit، déplacer ou copier، كنختار مثلا la feuille 3 ونقول باللي بغيت نديبلاسي، voilà، la feuille devis avant la feuille 3، OK. Donc ولا devis avant la feuille 3. هذا concernant le déplacement ديال les feuilles. Concernant masquer ou bien afficher la feuille، ماشي supprimer، ماشي effacer، ولكن masquer يعني الاخفاء، هي كاينه ولكن ما كتبانش. Clic droit، masquer، voilà، la feuille مبقاش كتبان. Donc الطريقة باش غنردها هي clic droit، afficher، voilà، غنختار devis مثلا، OK. ونقدر ندير ال masquer بزاف ديال les feuilles هادو، مثلا بثلاثه، مثلا masquer، voilà، masquer، masquer. ولا بغيت نردهم، clic droit، afficher، نختار la feuille، clic droit، afficher، نختار la feuille اخرى، clic droit، afficher، نختار السمية ديال la feuille، voilà، OK. مسألة أخرى مهمة في les feuilles هو أن chaque feuille كتكون من des lignes se caractérisent par هاد les chiffres ou bien هاد les numéros 1، 2، 3 إلى آخره، et هادو sont des lignes، et des colonnes se caractérisent par هاد les lettres A، B، C، D إلى آخره. Donc وباش نتحكمو حتى في هاد les lignes et les colonnes كاينين plusieurs façons. مثلا الا بغيت نبدل largeur ديال les colonnes، اما كنمشي، مثلا بغيت نبدل largeur ديال la colonne B، كنمشي ما بين B و C وكندير cliquer، glisser vers la droite ou bien vers la gauche باش كنتحكم في largeur ديال la colonne. نفس الشيء بالنسبة les lignes، الا بغيت نزيد في la hauteur ديال les lignes، cliquer، glisser comme ça. هذا حيت parfois تيكون contenu ديال la cellule كيكون كبر من largeur ديال la colonne ou bien la hauteur ديال la ligne. Par exemple مثلا بغيت نكتب هاد la phrase، مثلا cours informatique، par exemple bureautique. Donc لاحظوا بلي هنا la phrase كبر من largeur ديال la cellule. Donc في هذه الحالة كنزيد في largeur ديال la colonne، voilà، comme ça. وكيمكن حتى نكتب في نفس la cellule ونرجع للسطر. mais مثلا بغيت نرجع للسطر مورا le mot informatique، كندير double clic مورا le mot informatique، كنبقى بارك على Alt من ال clavier وكنطابي entrée. Voilà comme ça كنرجع للسطر ديال la cellule. Donc هذه الطريقة باش كنتحكم في largeur et la hauteur ديال les lignes. كاينه طريقه اخرى هي clic droit largeur de colonne. Voilà هنا كندير القيمة ولا la mesure اللي بغيت في la colonne، كنكليكي على OK. ونفسي باش تبان la ligne، هنا كندير clic droit في la ligne hauteur de la ligne. Voilà وكندير هنا القيمة اللي بغيت، par exemple مثلا 40 OK. Voilà تنقص la hauteur ديال. Donc pour saisir في les cellules ديال Microsoft Excel، tout simplement كنكليكي على la cellule وكنكتب donc le mot bien les mots اللي بغيت نكتب في هاد، par exemple le nom و l'adresse، par exemple مثلا 4، par exemple 1، par exemple 1 2، par exemple 3 9 الى اخره. Donc pour saisir كنكليكي على la cellule وكنكتب. Mais اللي مهم هو الشكل اللي كياخد ال pointeur ديال la souris. Parfois كياخد flèche، parfois كياخد 3 flèches صغار، parfois كياخد هاد plus اللي كتكون au fond ديال en bas ديال la cellule. Donc دابا غنعرفو كل شكل ديال ال pointeur ديال la souris اش كيعني. Donc الا كانت هاد plus هادي ça veut dire عندي الحق نسيليكسيوني. Donc voilà comme ça نسيليكسيوني، voilà sélectionner واحد la cellule ou bien un ensemble des cellules. Voilà الا كان flèche ديال la souris كياخد هاد الشكل 4 ديال les flèches صغار، donc هادي عندي الحق نديبلاسي. Voilà دابا الا درت cliquer glisser كنديبلاسي la cellule فين بغيت. مثلا الا كنت بغيت نسيليكسيوني، الا بغيت نديبلاسي خصني نرد البال الشكل ديال ال pointeur ديال la souris. Donc شفنا sélectionner، شفنا déplacer. Donc نشوفو دابا ال pointeur اللي تيكون au fond ديال en bas ديال la cellule à droite. Donc plus par exemple عندنا هاد la cellule مكتوب فيها 4، الا درت cliquer glisser vers le bas voilà كيبقى يعاود 4. Donc الا درت cliquer glisser la cellule اللي فيها 1 كيعاودنا رقم 1. Donc دابا نسيليكسيوني جوج ديال les cellules، 1 و 2، cliquer glisser اش غيعطينا؟ غيعطينا الترتيب ديال الارقام. هو ماشي تيعطي الترتيب ديال الارقام، ولكن مادام كتبت 1 ومن وراها 2 انتقلت من 1 ل2 ب1، يعني 1 زائد 1 يساوي 2. ملي درت cliquer glisser بقى كيزيد ديما 1، 2 زائد 1 3، 3 زائد 1 4، 4 زائد 1 5 ainsi de suite. دابا نجربو هاد جوج ديال les cellules اللي فيهم 3 و 9. Donc voilà، donc من 3 ل 9 انتقلت ب6، غيبقى ديما يزيد 6. Donc 3 زائد 6 9، 9 زائد 6 15، 15 زائد 6 21 ainsi de suite. Voilà هذا concernant الشكل اللي كياخدو le pointeur ديال la souris. هادي مسألة مهمة مازال غادي نرجعو ليها في بعض العمليات الحسابية اللي غادي نديرو ان شاء الله. دابا غادي نشوفو واحد l'élément qui est très important في l'Excel، هو le type de données. يعني quelques données خاصني نحدد لهم le type ديالهم. Par exemple مثلا عندي la colonne اللي فيه les prix، هاد les prix sont des montants، خاصني نحدد le symbole ديال le système ou bien ديال le système monétaire اللي غادي نخدم به. Donc هاد les montants خصني نحدد واش بالدولار ولا بالاورو ولا بالدرهم الى اخره. Donc pour affecter le symbole ديال le système monétaire اللي غنخدم به، كنسيليكسيوني les montants ديال les chiffres وكنمشي هنا nombre، هاد la fenêtre اللي عطاني. Donc l'accès ليها يقدر يكون من nombre، يقدر يكون من alignement nombre، يقدر يكون من police nombre. Donc je peux accéder لهاد la fenêtre بزاف ديال الطرق. Donc نرجع sélectionner les cellules nombre، كنمشي ل nombre. Monétaire، وهنا كنحدد le symbole ديال le système monétaire اللي غنخدم به. Voilà، donc نقدر نختار euro par exemple، euro، OK. Voilà، هنا نزيدو في largeur ديال la colonne. Voilà، j'ai affecté le symbole euro لهاد les montants هادو. ونفس الشيء هنا بالنسبة لل total، sélectionner les cellules، nombre monétaire، euro، OK. Voilà، وممكن نتحكم حتى لي في le nombre des chiffres لي après la virgule، مورا الفاصله. Voilà، nombre، هنا مثلا نقول ليه بغيت le nombre de décimales، بغيت مثلا ثلاثة ديال الارقام مورا الفاصله. Voilà، ثلاثة، عطيني ثلاثة الاصفار. نفس الشيء هنا في le total، donc هنا نقول ليه مثلا أربعة ديال les chiffres par exemple. Voilà، هو عطينا أربعة. Voilà، donc هذا concernant les données de type monétaire. نشوفو دابا les données de type date. Par exemple هاد la date، هاد les dates pardon، ممكن ن afficher هم بزاف ديال الطرق. Donc نفس الشيء، sélectionner les cellules، nombre، donc غنمشي ل date. Voilà، ونحدد الشكل اللي بغيت les dates يبانو به، واش مثلا les jours، les mois، les années، ou bien تبان السمية ديال النهار وديال الشهر، ولا la façon classique اللي مولفين كنكتبو بها la date. Donc نقدروا نسبقوا السنة عاد موراها الشهر عاد النهار الى اخره. Donc كاين بزاف ديال les façons pour afficher la date. من هنا OK. Voilà، donc هنا ça dépend donc le style ديال la date اللي اختاريت. Donc نقدر نعاود sélectionner cellule، date، نمشي par exemple بغيت les dates يبانو بهذا الشكل، donc النهار والشهر والسنة بهذه الطريقة هذه. Voilà، comme ça. Donc voilà، donc هذا concernant les données. Voilà كيفاش نتحكم في le type ديال les données في l'Excel. Voilà، دائما في اطار les notions de base ديال Microsoft Excel، غادي نشوفو دابا la mise en forme des tableaux. Donc نقدروا نقسموا la mise en forme des tableaux في l'Excel ثلاثة ديال les catégories. كاين la mise en forme manuelle، la mise en forme automatique و la mise en forme conditionnelle. بداو ب la mise en forme automatique، هو la mise en forme اللي كنا كنديرو في ال Word وفي ال PowerPoint، يعني كنمشي كن sélectionner la table وكنمشي l'onglet accueil، après في la zone police و alignement كنطبق la mise en forme manuelle ou bien manuellement، يعني كنبدل النوع ديال الكتابه، كنبدل la taille الكتابه، gras، italique، souligné، même si ال bordure، كنتحكم حتى في ال bordure ديال la table par exemple، في le remplissage، في اللون ديال الكتابه، في l'alignement. Donc هذا نقدروا نسميه mise en forme manuelle. علاش؟ لانه كنديروه يدوي بيدينا، حنا اللي كنختاروا les options، حنا اللي كنحدوا les options، كل option بوحدها pour l'appliquer sur la table. اما la mise en forme automatique، donc ما كيدارش بشكل يدوي، l'Excel كيقترح علينا des styles ديال la mise en forme des tableaux، حنا كنختاروا style اللي بغينا وكن appliquer و على la table. Par exemple غن sélectionner هاد la table، on va sélectionner le même tableau وغنمشيو ل accueil، mettre sous forme de tableau. Voilà، كما كتشوفوا l'Excel كيقترح لنا واحد المجموعة ديال les styles، حنا كنختاروا les styles convenables، ça dépend le travail اللي بغينا نديرو. Voilà، donc نفس la fenêtre ممكن نبدل le style. Voilà، هذا sa mise en forme automatique، يعني prédéfinie عند l'Excel، في مجموعة من المميزات كنطبقوها automatiquement على la table. Donc voilà، هذا هو الفرق ما بين la mise en forme automatique. Et la mise en forme manuelle. اما la mise en forme conditionnelle هو mise en forme بحال les mises en forme اخرين، ولكن مبني على شروط. مثلا الا بغينا نطلبوا من l'Excel انه فين ما لقى le total كبر من 400 يلونو بالاحمر، donc هنا كنطلبوا منه la mise en forme ولكن مبني على شروط، ou bien مبني على شرط اللي هو خاص ال total يكون كبر من 400. Donc les étapes sont: اول حاجة هي كن sélectionner les cellules، كنمشي ل accueil، كنمشي ل mise en forme conditionnelle، gérer les règles، nouvelle règle، appliquer une mise en forme uniquement aux cellules qui contiennent. من هاد la liste déroulante تنختار la valeur de la cellule est inférieure à 400. Donc لحد الان قلنا l'Excel فين ما لقيتي شي valeur في واحد la cellule inférieure à 400، يعني اصغر من 400، مالها؟ لونها بالحمر. يعني خصني ن cliquer على format ونقول ليه لونها بالحمر، كنختار اللون الاحمر، OK. لاحظوا فين ما لقى la valeur ديال ال total صغر من 400 كيلونها بالحمر، وهذا هو la mise en forme conditionnelle. كيفية إجراء بعض العمليات الحسابية البسيطة مثل الجمع l'addition، والضرب la multiplication، والطرح la soustraction، والقسمة la division. Pour ça ممكن نعتبرو la feuille ديال l'Excel comme une calculatrice، يعني كل cellule وسط la feuille ممكن ندير فيها عملية حسابية. مثلا الا بغيت ندير جميع العمليات الحسابية ما بين العدد مثلا 20 و5، نبداو بالجمع. Tout simplement اول حاجة كنكتب هي égal تساوي، وكنكتب 20 زائد 5 entrée. Voilà comme ça كنتسمى حسبت الجمع ديال 20 زائد 5. بالنسبة للضرب بنفس الطريقة égal 20 fois 5 entrée. طرح نفس الطريقة ديما كنسبق تساوي 20 ناقص 5 égal. القسمة نفس الشيء égal 20 sur 5 entrée. هذا فيما يخص le principe ديال les opérations mathématiques في l'Excel. Après خصنا نبقاو نخدمو بالاحداثيات les références، يعني نكتبو المعطيات في واحد la table، و après نخدمو العمليات الحسابيه او العمليات الرياضية انطلاقا من الاحداثيات ديال الاعداد. مثلا نكتب هنا 20 وهنا غنكتب 5. Donc هنا ما غنبقاش نكتب الاعداد، نبقى ندير تساوي والاحداثيات ديال 20. الاحداثيات ديال 20 هي الاسقاط ديال la colonne E مع la ligne 13، يعني تقاطع ديال la colonne E مع la ligne 13، يعني 20 جات في la référence E 13 زائد 5. 5 هي التقاطع ديال la colonne F مع la ligne 13، donc هي F 13 entrée. Voilà comme ça كنكون خدمت بالاحداثيات ديال العددين 20 و 5. بالنسبة للضرب نفس الشيء égal، هاد المرة ما غنبقاش نكتب التقاطع ديال la colonne مع la ligne، ولكن غن cliquer directement على la cellule اللي فيها العدد، وهو l'Excel automatiquement كيعطيني الاحداثيات ديال هاد العدد. Donc كتب الضرب fois 5 entrée. Donc après دابا غنبقى نكليكي على الاعداد 20 moins 5 بالنسبة للقسمة égale 20 divisé sur 5 entrée. Voilà. علاش خصنا نخدمو بالاحداثيات؟ لان الا كان عندي واحد la table فيه عدد كبير ديال العمليات الحسابيه، donc هنا الا بغيت ندير عملية الجمع ديال هاد les nombres مع بعضياتهم، donc كندير غير العملية الاولى égale 20 plus 5 entrée، وكنخدم بال pointeur ديال la souris en bas à droite لتحت ها هو، وكندير cliquer glisser كيعطيني les autres opérations. هادشي علاش خصني نخدم بالاحداثيات وما نخدمش manuellement كما درت في العمليات الاولى. باش نفهمو مزيان العمليات الحسابيه او العمليات الرياضية، ناخذ المثال التالي. Donc sur la table suivante عندنا les nombres a x y، وبغينا نحسبو العمليات الحسابيه. اذا x زائد y، x زائد y ناقص a في x، a fois x زائد y، a fois x ناقص y. Donc tout simplement غنخدمو على la ligne الاولى، هاد la ligne الاولى، et les autres lignes غادي نخدمو بال pointeur ديال la souris. Donc بداو ب x زائد y égale x كنكليكي على 12 زائد y كنكليكي على 8 entrée. Voilà. Donc هنا خدمت x زائد y، نطبقها على les autres lignes كنخدم pointeur ديال la souris cliquer glisser vers donc les derniers nombres. Donc هنا عندنا x زائد y entre parenthèses moins a. Donc غنكتب تساوي، خصني نفتح القوس نكليكي على x زائد نكليكي على y نسد القوس ناقص نكليكي على a entrée. Donc cliquer glisser avec le pointeur de la souris. بالنسبة ل x fois a ou bien a fois x égale a fois x entrée. Cliquez avec le pointeur de la souris et glissez. بالنسبة ل a fois x زائد y entre parenthèses égale a fois افتح القوس x اللي هي 12 زائد y اللي هي 8 ونسد القوس entrée. Donc cliquez glisser avec le pointeur de la souris. Voilà les autres opérations. بالنسبة ل a fois x moins y entre parenthèses égale كنكليكي على a اللي هي 5 fois كنفتح القوس x اللي هي 12 ناقص y اللي هي 8 وكنسد القوس entrée. Les autres opérations, cliquez avec le pointeur de la souris et glissez. دائما في اطار دروس سلسلة مايكروسوفت اكسل، في الدرس غادي نشوفو ce qu'on appelle les fonctions. Une fonction في l'Excel, c'est un mot réservé par le Microsoft Excel et prédéfini، يعني معروف déjà عند مايكروسوفت اكسل، عنده واحد la syntaxe معين، وغادي نشوفو بالضبط في هاد الدرس la fonction somme et la fonction max et la fonction min et la fonction moyenne. بالنسبة la fonction somme, elle permet de retirer ou bien de calculer la somme des valeurs، وكتكتب comme ça égale somme entre parenthèses كنحدد ال plage ou bien l'ensemble des valeurs. La fonction max الدور ديالها elle permet de retirer le nombre maximal d'une plage، يعني كتحدد اكبر عدد من مجموعة ديال les valeurs، وكتكتب égal max entre parenthèses plage. Fonction min donc العكس ديال la fonction max، كتخرج اصغر عدد وكتكتب comme ça égal min وكنحدد ال plage. La fonction moyenne كتخرج la moyenne des valeurs. وكتكتب comme ça égale moyenne، وكنحدد ال plage ou bien l'ensemble des valeurs. باش نفهمو مزيان هاد les fonctions، donc soit la table suivante. Donc هنا غادي نحسبو la somme des montants، donc باستعمال la fonction somme، égale somme، كنفتح القوس، كنسيليكسيوني les montants، entrée. Donc هنا غنحدد اكبر montant total في la table، donc égale max، كنفتح القوس، كنسيليكسيوني les montants، entrée. هنا العكس ديال max، كنخرج اصغر montant total، donc min، كنسيليكسيوني les montants، entrée. Moyenne، donc égale، كنكتب la fonction moyenne وكنسيليكسيوني les montants، تيعطيني la moyenne des montants totaux، donc entrée. Voilà، غادي نشوفو في هاد الدرس واحد la fonction qui est très importante في l'Excel، هي la fonction si. La fonction si tout simplement permet d'afficher un résultat selon des conditions، يعني كتعطينا واحد النتيجة انطلاقا من واحد الشرط. اذا هي دالة شرطية، c'est une fonction conditionnelle. La syntaxe générale ديال هاد la fonction، يعني الطريقة باش كتكتب، هي comme suivant: égale si، كنفتح القوس، كنحدد الشرط يعني la condition، point virgule، كنحدد ال résultat si vrai، يعني النتيجة إذا تحقق الشرط، point virgule، النتيجة المعاكسة، يعني النتيجة إذا لم يتحقق الشرط. باش نفهمو مزيان هاد la fonction غناخدو هاد l'exemple. عندنا هاد la table في des nombres، واللي مطلوب منا هو d'afficher هنا في le type positif الا كان هاد le nombre اكبر من او تساوي صفر، et afficher négatif الا كان هاد le nombre اصغر قطعا من صفر. Donc ال formule غتكون comme ça: égale si، يعني الاسم ديال الداله، كنفتح القوس، كنحدد الشرط، الشرط هو le nombre، كنكليكي عليه، اكبر من او تساوي صفر. هذا الشرط الاول، يعني بحال قلت l'Excel الا كان le nombre اكبر من او تساوي او يساوي صفر، اشنو؟ Afficher positif. Point virgule، اذا لم يتحقق هذا الشرط، يعني الا كان العكس اصغر قطعا من صفر، afficher négatif. Donc entrée، كيعطينا النتيجه. Donc moins 9 صغر من صفر عطانا négatif. نشوفو les autres، donc 10 positif عطانا positif، ainsi de suite. Donc comme ça on a appliqué la fonction si على هاد la table. في الدرس هذا غادي نشوفو واحد la fonction nommée la fonction somme point si. La fonction somme point si عكس la fonction somme اللي كتحسب la somme des valeurs، اما la fonction somme point si فكتحسب la somme des valeurs انطلاقا من واحد الشرط. باش نفهمو مزيان هاد la fonction، عندنا هاد la table فيه des joueurs، و chaque joueur ملي كيلعب كيربح واحد l'ensemble des points. اللي مطلوب منا هو نحسبو la somme des points ديال chaque joueur، وغنبداو ب le joueur numéro 1. Donc غادي نستعملو la fonction somme point si. Donc égale somme point si، كنفتح القوس، كنحدد ال plage، بما انه بغيت نحسب la somme des points ديال joueur 1، خصني نشوف la colonne اللي فيها joueur 1 ونسيليكسيوني هذاك l'ensemble des cellules donc في la table. Voilà، donc من B2 حتى B8. Point virgule، من بعد كنحدد ال critère، يعني الشرط. انا بغيت نحسب l'ensemble ou bien بغيت نحسب la somme des points ديال joueur 1، نكتب اما كنكتب joueur 1 entre guillemets، اما كنكليكي عليها في la table. Donc نكليكيو عليها في la table joueur 1، نختار وحده من هادو، donc نكليكي عليها. Point virgule، هنا كنحدد sans plage، يعني انا بغيت نحسب la somme des points، كنسيليكسيوني les cellules اللي فيهم les points، donc من C2 حتى C8، كنسد القوس، entrée. Donc عطانا 66. Donc كيمشي فين ما لقى les points ديال joueur 1 كيحسبهم. نفس الطريقة joueur 2، égale. Somme point si، كنفتح القوس، كنسيليكسيوني ال plage فين كاينين les joueurs، point virgule، كنحدد ال critère يعني joueur deux، point virgule، somme plage فين كاينين les points، entrée. Donc يعطينا la somme ديال joueur deux. نفس الطريقة joueur 3، égal somme point si، كنفتح القوس، كنسيليكسيوني ال plage فين كاينين les joueurs، point virgule، كنحدد ال critère joueur 3، point virgule، somme plage يعني فين كاينين les points، entrée. Donc يعطينا la somme ديال joueur 3. Donc comme ça طبقنا la fonction somme point si. في هذا الدرس سوف أشرح كيفية توجيه الملف، ملف إكسل، من اليمين إلى اليسار عند الكتابة باللغة العربية أو عندما يحتوي الملف على بيانات باللغة العربية. الطريقة سهلة جدا، يكفي الضغط على mise en page، feuilles de droite à gauche. لاحظوا، إكسل قام بتوجيه الصفحة من اليمين إلى اليسار. لإعادتها من اليسار إلى اليمين سوف نضغط مجددا على feuilles de droite à gauche. هذه الخاصية تتحكم في توجيه الصفحة من اليمين إلى اليسار. كاين جوج الانواع ديال les filtres في l'Excel: filtre automatique و filtre avancé. باش نفهموا les filtres نبداو بال filtre automatique. باش نفهموا مزيان هاد الفلتر غناخدو هاد la table sont des élèves بالمعلومات ديالهم. Donc اول حاجه كندير هي كنطبق على هاد la table filtre automatique. Donc كنسيليكسيوني la table وكنمشي ل données، filtrer، كنكليكي على filtrer. Voilà. Donc اشنو كيتزاد في la table؟ كيتزادو هاد les sélecteurs، يعني كيولي هاد l'en-tête، هاد les champs ديال l'en-tête de la table كيولي فيهم واحد la liste déroulante. Donc بحال مثلا numéro، le nom، l'âge، la ville. Donc من هنا كنبدا نفلتري، ça dépend la question. مثلا sélectionner من هاد la table donc les élèves اللي عندهم la ville 1. Donc كنمشي la liste déroulante ديال la ville 1 وكنديكوشي les champs ou bien هاد les enregistrements وكنحدد la ville 1، OK. Donc هنا كيحيد les données، كيخلي لينا غير les élèves اللي عندهم la ville 1. نرجعو l'état normal ديال la table، كنمشيو نفس sélecteur ou bien نفس la liste déroulante وكنكليكيو على effacer le filtre de la ville وكيرجع لنا la table l'état normal. مثلا الا كانوا عندنا جوج ديال les conditions، مثلا بغيناه يافيشي لنا les villes، ville 1 و l'âge اللي اكبر من او يساوي 17 par exemple. Donc كنمشي la ville، كنحدد la ville 1 وكنمشي l'âge، filtre numérique، supérieur ou égal، وكنكتب هنا 17، OK. Voilà، هنا كيعطينا اللي عندهم la ville 1 وعندهم ف l'âge اكبر من او يساوي 17. Donc نرجعوا la table l'état normal، effacer le filtre l'âge، effacer le filtre de ville، وكيرجع la table l'état normal. بغينا مثلا دابا نطلبو من l'Excel d'afficher اللي عندهم l'âge ما بين 16 و 17. Donc كنمشي la liste déroulante ف l'âge وكنمشي لل filtre numérique وكنختار entre، donc entre 16 و 17. Donc ملي كنديرو ou égal ça veut dire 16 داخله و 17 داخله. الا درنا supérieur يعني اكبر قطعا راه 16، donc ما كايناش، ما داخلاش في l'intervalle. OK، voilà، هنا عطانا ما بين 16 و و 17، و bien sûr غتبان 16 تبان 17 لان درنا ou égal، يعني داخله في l'intervalle. اما filtre avancé باش نفهموه ناخذ هاد l'exemple، نفس la table. Donc اول حاجه كنديرو هي de copier l'en-tête de la table. Donc clic droit sélectionner، clic droit copier، clic droit coller. Voilà، كنكوبي l'en-tête ديال la table. عاد كنشوف la question، الا كانت la question par exemple ville 1، كنمشي هنا كندير copier la ville 1 كنحطها هنا، ومثلا l'âge يكون اكبر من او يساوي 17، كنجي هنا كنكتب اكبر من يساوي 17. Donc كنمشي ل données avancé، كتخرج لي هاد la fenêtre فيها ثلاثه ديال les zones de texte. La zone de texte الاولى كنسيليكسيوني فيها la table، la zone de texte الثانيه كنسيليكسيوني فيها هاد la table اللي فيه l'en-tête والشروط، و la zone de texte الثالثه كتكون désactivée. كنمشي نكليكي هنا على copier vers un autre emplacement في l'action باش هاد la zone de texte تولي activée. Donc كنكليكي في هذا، الدور ديالها هو فين غتخرج لنا ال résultat. Donc غنكليكي هنا في واحد la cellule مثلا تحت la table، كليكي هنا ونكليكي على OK. Donc كتخرج لنا النتيجه هنا. Donc عطانا من la table les élèves اللي عندهم la ville 1 وعندهم l'âge كبر من او يساوي 17. Donc هذا هو الفرق ما بين ال filtre automatique وال filtre avancé.